kepada kita sabarataan, serta yang ulun hormati tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus para panitia penyelenggara yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini, serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Urusan kita semuanya dimudahkan oleh Allah. Hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini, alhamdulillah, kita tadi melewati Ustadz Noval bertabarruk dengan sedikit menceritakan tentang Abah Guru Sekumpul, yang mana disebutkan di dalam asar, "Inda dzikris shalihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar." Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, di situ Allah memberikan rahmat yang banyak. Itu hanyar orang soleh. Nang diceritakan soleh, wali, itu rahmatnya sudah banyak. Nah, berikutnya kita akan bertabarruk, maambil berkat dengan menceritakan sebagian sejarah Isra Mi'rajnya Nabi. Sebagian tu ulun sambat karena kada kawa barataan pang. Amun barataan kisah Isra Mi'raj dibaca jam 3 hanyar ampihan. Kaya urang bahari, zaman arwah nini bahari. Itu jar nini kami di Kalua tu, bila Isra Mi'raj ni urang nyambat acara manarbangkan burak. Maapa aja, sarwanan narbangkan burak. Tapi nang dibaca kitab Dardir dari awal sampai tamat. Bila kada tamat Dardir, nasi bungkus kada kaluar. Itu bahari. Ada wahini nasinya badahulu. Ini nang ngalihnya nih. Jadi kada kawa tuan guru handak balalawas caramah, tinggalkan urang bulik wara. Zaman arwah nini bahari, kaitu nini ngisahkan, sebijian. Jadi nini ulun tu bahari batiga baading. Panuhanya Julak Alan ngarannya. Panangahnya Nini Maskupah. Paampihan nini ulun ngarannya Banjar. Jadi ulun bila handak ka Banjar, baupang di awak nini sampai ka Banjar. Karena ngaran sidin Banjar, nini kuitan mama. Nini lawan dangsanak sidin nang bibinian itu badiam di Kalua dan wafatnya pun di Kalua badudua. Julak Alan, dangsanak nini nang panuhanya, itu maninggalnya di Tambilahan. Jadi Julak Alan ni madam bahari ka Tambilahan sini, kada bulik-bulik lagi ka Kalua. Tapi sampai hari ini ulun tidak menemukan di mana kuburan Kai Alan. Kalau pian ada tahu, silahkan berikan informasi kepada ulun. Galarannya Alan, Alan ya, Kai Alan, ngaran bandnya Durasid. Urang bahari itu handak nyambat Abdul Rasid kapanjangan, jadi Durasid. Bila Abdullah, Dulah. Bila Abdurrahman, Durrahman. Bila Abdurrahim, Durahim. Itu urang bahari. Ejaan bahasa Arabnya hilang. Nah, loko ai buhan pian ada tahaba informasi, habari ulun, tampulu ulun di Tambilahan, jadi kawa kita bacuur, basampuk dangkung. Kurang hafal. Wallahu alam. Sekitar tahun berapa, wallahu alam. Yang jelas beliau lebih tua daripada nini ulun. Entahlah tahun berapa. Kalau-kalau ai ada buhan pian dapat informasi, gelarnya Kai, biasa dipanggil Kai Alam, bisi dangsanak di Kalua, dan beliau asli urang Kalua, madam ka sini, kaya itu nah. Cuman ulun ada takait-kait keluarga tuh ada di Sungai Luar sana. Kayak buhan Guru Ahmadi. Tapi itu jauh. Buhan Guru Ahmadi itu jauh. Sepupuan tapi jauh banar. Dan jalurnya pun lain. Lain, maksudnya tetap sepupu tapi jalur lain gitu nah. Nang ulun handak mancari ini nang bujur-bujur dangsanak nini ini nah. Ada kada bisi keturunan gitu nah. Kalau kuai ada anaknya, ada cucunya sidin, nyaman becuur gitu nah. Munnya misalnya ada nang bujang handak menyambung baparak kawa aja ya kalau gitu. Nah, itu tah. Maksudnya kawinan Supian guru ai. Kan Supian sepupu ulun. So, bujang masih. Itu guru. Jadi keluarga tuh lebih erat gitu nah. Dah. Sekilas info aja nih tak. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ulun lebih fokus berbicara tentang Isra Mi'raj. Isra Mi'raj terjadi malam Senin, 27 Rajab, satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Umur beliau saat itu 51 tahun 9 bulan. Umur beliau waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Start keberangkatan baginda Nabi dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Banyak nang ditiring oleh Nabi. Banyak nang ditamui oleh Nabi saat perjalanan itu. Ulun hanya ingin membahas satu pembahasan malam hari ini. Tapi mungkin satu pembahasan itu memakan waktu 1 jam. Cuman satu yang dilihat oleh Nabi yang akan kita bahas malam ini. Padahal banyak itu, kalau dikisahkan banyak yang dilihat oleh Nabi, tapi ulun hanya fokus satu pembicaraan. Ketika riwayat Isra Mi'raj Nabi diberangkatkan pakai buraq dari Mekah menuju Palestina, sampailah riwayat yang menyebutkan wa wajada rihan thayyibatan. Nabi mendapati ada aroma yang sangat wangi. Faqala, maka Nabi berucap, "Ma hadzihir raihah?" Bau apakah ini, wahai malaikat Jibril? Aroma wangi apakah ini, wahai malaikat Jibril? Qala, Jibril menjawab, "Hadzihi raihatu Masyitata binti Fir'auna wa auladiha." Ini adalah aroma wangi Masyitah. Masyitah itu lain ngaran urang, Pak. Masyitah itu profesi, gawian. Masyitah itu artinya wanita yang menjadi tukang sisir, tukang surui rambut anak Fir'aun. Jadi karena gawiannya menyurui rambut anak Fir'aun, maka orangnya disebut Masyitah. Kayak wadah kami tuh, ada tukang naik niur, ngarannya tuh Amat pang. Tapi karena gawiannya naik niur, ada diberikan gelar gawian inya di belakang, Amat Tupai. Kalacung-kalacung di atas niur. Karena kalilihayan naik niur, ya digelar Amat Tupai. Tu wadah kami lah, ulun kada nyambat wadah pian. Wadah kami, Amat Tupai. Ulun kira Amat Tupai itu napa gawian, soalnya kalacung-kalacung di atas niur. Saking lihainya nih manaiki niur kayak itu. Ya, Masyitah tuh model kayak itulah, mirip-mirip kayak itu. Profesi, gawian. Gawiannya menyurui rambut anak Fir'aun. Bainama tamsyutu binta Fir'aun, manakala si beliau ini menyisir rambutnya anak Fir'aun, iz, tiba-tiba, saqatal musytu, tagugur surui. Pas menyurui, tagugur surui. Faqalat, maka beliau berucap, "Bismillah, ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Di hadapan anaknya Fir'aun, memuji Allah, menyumpahi Fir'aun. Maka saat kejadian itu, artinya muntung sidin tapalatik. Tapalatik leh bahasa Banjarnya, bahasa latah bahasa Indonesianya, gigiran. Pas suroi tagugur, tapalatik, latah muntungnya. Inya urang latah itu pian berdasarkan dari hati. Apa isi hati orang itu, itulah yang akan keluar di muntungnya. Jadi pian bila handak melihati hati orang itu isinya apa, kajuti aja. Cara mentes orang itu ingat Allah apa kada, kajuti. Bila inya takajut ingat Allah, berarti hatinya memang Allah. Kaya Masitoh tadi, tagugur suroi, takajut, bismillah, ta'isa Fir'aun. Artinya dalam hatinya tuh ada kecintaan kepada Allah, kebencian kepada Fir'aun. Lalu mangaluar ka muntungnya. Kaya itu jua kita. Jar guru bahari, bila orang tuh takajut, apa nang disambat, itu isi hatinya berarti. Apa haja tak takajut, ih bungol aja. Berarti hatinya tuh bungol aja diwiridkannya di dalam. Kaya binian lah, bila takajut. Bisa kada baik lalu aja. Ih butuh. Baapa basambat butuh? Berarti hati itu hanya bu. Ya lah. Ada kada binian kaya itu rajin? Bari supan. Bari supan. Baapa takajut nang kaya itu? Orang takajut tuh, Allah, bagus kaya itu. Kaya apa guru jar supaya hati itu selalu ada Allah, Allah? Balajar jar guru, setiap detak jantung diisi dengan zikir Allah. Duk, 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 duk. Allah, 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 Allah. Kaina bilanya takajut, mangaluar tak. Kajuti aja, Allah, jadinya. Karena hatinya tuh sudah berzikir. Paham kah pian? Handak mentes kah? Handak mentes kah? Ingat kada lawan Allah? Nah, itu hati orang tuh bilanya Allah, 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 Allah dalam hati, kajuti aja, Allah, langsung ke itunya. Nah, hei! Napa nang diingat? Rahatan takajut, bungol guru nih jar. Berarti sarek tuh dalam hati itu. Guru nang sama dibungol. Ujar guru sakumpul bahari, kaji, gawi, tuntut, amalakan. Pian hanyar dangar, amalakan. Makanya ulun kajuti tadi. Nya ilmu tu barang sakali seumur hidup asal taamalakan. Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bih walau marratan takun min ahlih, jar ulama kita.